Ikamata video ya mtsiku lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene yemwe adakhalapo nduna ya zaumoyo mutsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe chakwera Mai Halima Daudi amangidwira. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti Malawi Police Service amanga membala wakale wa nyumba ya malamulo wa Dowa South East komanso yemwe adakhalapo nduna yakale mu cabinet amene ndi Halima Daudi atapezeka ali ndi ndalama zakunja zomwe akuganiza kuti ndi za fake kapena kuti ndi zaboza. So kumangidwako kwatsatira kafukufuku ndi kufufuza komwe kunachitika pa 26 February mchaka chomwe chino cha 2026 kunyumba kwake kulumbazi mboma la Dowa, kochitidwa ndi apolisi ya gawo la Fiscal and Fraud Section limodzi ndi akuluakulu a Reserve Bank of Malawi RBM. Pakafukufukuyu kunyumba kwakeko kwapezeka ndalama zokwana dollars 76,900 imene ndi pafupifupi 133.5 million zimene ndalama za nkhaninkhani ndithu, ndipo akuganiza kuti ndi zaboza. So pamodzi ndi zipangizo zosiyanasiyana zokhala ndi zojambula zofanana ndi ndalama zenizeni. So kwapezekanso makina amene amagwiritsa ntchito popangira print ndalamazo. So oganizidwa amene ndi Mai Halima Daudi ndi adzaka pafupifupi 65 ndipo iwo amachitanso business and ndochokera kumudzi wa mtima wokanena amene ni mudzi wapansi pa ulamuliro wa mfumu mkukula boma la Dowa. So iwo amangidwa atatha kupezeka ndi zinthuzo. Malawi Police Service yatenga ndalama zomwe akuganiza kuti ndi zabozazo pamodzi ndi zipangizo zina ngati umboni podikirira kuti kufufuza ndi kusanthula kochitidwa ndi RBM kufike mpaka na kumapeto. So padakali pano ali manja mwa polisi ndipo akuyembekezeka kuonekera ku court posachedwa kuti ayankhe milandu yokhuza kukhala ndi ndalama zakunja zomwe akuganiza kuti ndi zaboza komanso kukhala ndi zipangizo zopangira kapena kusanzira ndalama. So nkhani yonse ndi imeneyo kunena kuti Minister wakale wa Health Mai Halima Daudi apezeka ndi printing machine komanso ndalama pafupifupi 76,900 US dollars imene ni 133.5 million Malawi kwacha. So case imeneyi idachitikapo nsombuyomu kwa amene tidamva amene timatsatira kafukufuku. Panalinso mphekesera kunena kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino Bambo Elson Mludzi nawonso azimamveka kuti anali ndi printing machine imene amagwiritsa ntchito kupangira ndalama. So ndizosadabwisa kuona kuti anthu andalinganawa ndi amenenso amakhala linked ndi zinthu zimene zili zosokoneza. Mutha kuona kuti ndi chinthu chosayembekezereka kuti munthu amene anali minister otumikira dziko, anthu amene akamatenga maudindo amalumbira ndi kunena kuti yayi ali okonzeka kutumikira dziko, kapenzekanso ndi zinthu zosakhala bwino kumagwiritsa ntchito machine kupangira print ndalama. So nditaonera kuti mwina ililera ngokhala kuti ndi tsiku la 40 koma mwina nkuthekanso zinthuzi adaziyamba pakanthawi ndithu, ndipo mwinanso ndalamazi akhala kuzigwiritsa ntchito mbuyomu. Ndipo pofika ponena kuti Malawi Police Service komanso RBM kapena Reserve Bank of Malawi achita kafukufuku ndi kuti mphekesera yokhuza kupezeka ndi ndalama za fake za amayi amene wandeti idali paliponse. So ndi chinthu chochititsa manyazi kunena kuti mzimayi ngati ameneyi kukhalanso ndi maganizo aupandu omakhala busy kumachita print ndalama zosaloledwa zimene ndi za fake. Usogoleri umenewo wa Dr. Lazarus Makikafe chakwera utonesa zosaonesa. Ena ngumafunsa kuti timaona ngati kuti kumangana kukwatha. Of course kumangana sikunathe and maishu amene amangidira Halima Daudi ndi maishu zosiyana ndi issue yokhuza za politics. So iyi ni nkhani ina imene ikukhuza nanu kubera anthu pogwiritsa ntchito ndalama zaboza. Komano chifukwa wali linked ndi chipani cha Malawi Congress Party zithu mamvekabe ngati kuti ADPP ali serious kwambiri kufuna kuchita kafukufuku anthu amene ndi mamembala a MCP mwina ndi ganizo la udani. Komano nkhani ndionera kuti chilungamo cha nkhani chimangoyenera chidziwike no matter what kuti munthu amene ukulimbana nawo ndi rival wako. So ndi nkhani yonena kuti kulikonse kumayenera kukhale chilungamo. Ngati akuchita ndi membala wa UTM kaendo wa MCP kulikonse kumayenera kuchitidwe kafukufuku. So padakali pano nkhani yonse ikhale kulowa mkhoti tikhale tikumva zambiri kunena kuti zidakhala motani and iwowa mlandu umene wakuukana kapena akuvomera. Komano musaiwale kuti apolisi atenga ndalamazo komanso machini amene amagwiritsidwa ntchito kuchita print ndalama kuti nodzi zakhale umboni pa khoti. So
ndizodabwisa kuti mwina bwalo likakalowa ndikupeza kuti mayi akukana zizakhala zomvetsa chisoni popeza ku Malawi kuno kuli anthu ankwiza, anthu oyipa mtima amenenso samafuna kunena chilungamo chomwe amadziwa ndikupondereza osauka, kubera osauka. Posachedwa panso mungati mukumbukira mucha tinaonera video imene idachitika ku parliament kumenenso kudaulutsidwa mayina ankhaninkhani amene adagawana ndalama zochuluka kwambiri za boma zimene zinali zoti zikanapindulira Malawi, komano ena ake anagawana pambumba pachibale pawo ndikumapasana okhaokha ndalama zochuluka ndithu, pamene wina wake wakumuza adakanika kugula fertilizer 100 chakuti 1000, ena ankatenga ma 500 million akuti ochitira ulimi komanso ndalamazo osabweza. So masamba mchezo sotakhala tikuona anthu ena akunena kuti yeah, zimene zinachitika zija that's not professionalism, yeah, zimene zijazo ndi nkhani yoyalusana. Komano ndimafuna ndifunse kunena kuti tikakhale busy ndithu kumapereka ulemu kwa anthu amene akutibera inu mmene tikuvutikira mmakwathumu, ena kugona ndi njala, ena kukanika kusamba nkomwe kusowa kwa sopo, ena kukanika kuvala zovala zasopano, wina wake kuba ndalama za nkhaninkhani. Ndi akutinso munthu amene ukhale busy ndikumampasa ulemu ati ndikumamuchengeta. Zomalera zimenezo, corruption zija ndi zimenezo. So ziphuphu mmene zavutira ku Malawi kuno ndi nthawi inso mapanga respect munthu olowabera anthu kupangisa ena madera ngati kumachinga, madera ochuluka kumadya chitedze, ena akuba ndalama. So wina ndi uyuyu amene amapanga print ndalama yekha mnyumba, ndikuti ndalama zimene ziwakhala kuzigwiritsa ntchito nthawi yayitali. Mwinanso nkuthenga wagulirapo katundu wankhaninkhani, katundu osiyanasiyana, wapeperesapo anthu ochuluka ndikumawapusisa nkumawapasa ndalama zimene zizi za fake. And I'm sure kuti nkuthekanso kuti nkhani ifike ku polisi kapena ku RBM, ndiye kuti alipo wina wake amene adapezeka ndi ndalama iyi nkufotokoza kuti ndalama iyi ndidayitenga kwakuti, ndi pamene kafukufuku amayamba nokuchitidwa. So ndi chamanyazi ngati dziko kuti pafupifupi anthu onse mdziko lino akumaoneka kuti ndi atsogoleri oti siungawakhulupirire. Zochitika zawo ndi zoti zosaganizira Malawi, kuti Malawi nayinso amafunika tamasangalala pambali ponena kuti iwo akufuna zisangalala. Komano dziko lindi latu onse koma limaoneka ngati ndilakagulu ka anthu ena ochepa amene ali ndi mphamvu, amene ali ndi kuthekera koma chita zinthu zina zake, amene ali pa ma positions ena ake ndi amene akuoneka kuti ali ndi kuthekera koma lisangalala ya dziko li. Koma ena tonse amene ifeyo tilibe mphamvu, tilibe maudindo aliwonse olodzeka, ndi kuti tizingokhalirabe kukhalira mphati koma nguvutikabe dziko ena akulimva kukoma. So nkhani ndi imeneyo, ndi kuti tsiku lililonse limene angafunire amachita print ndalama amene angafunire, ndilinso akafuna kuzigwiritsa ntchito apita akagulire zinthu ndi zina zotero amene angafunire kupeperetsa anthu. Ndalama pafupifupi 133.5 million, ndalama zochuluka kwambiri zimene anapanga print komanso kuchita print mu ndalama ija ya $. Munthu wotani amene mpaka na kulimba mtima, muonenso munthu wachizimayi. So mwina tigwirizane ndi ganizo limene anadanena a Sylvester Ayuba James kunena kuti yeah, komatu zikuoneka ngati kuti tikakhala busy kumachita blame anthu amene ndi azandalewa tikhala tikuchedwa. Tichite blame makolo, kamba kunena kuti khalidwe ilili lomachita katangale likuchokera ku makolo, chifukwa kuti ana awo amakhala akuwalera mukatangale momo. Mwachisanzo mwana ndikuti sanakwane zaka 6, koma malamulo aboma amanena kuti mwana kuti akayambe standard 1 ndi kuti akhale ndi zaka 6. Komano zopeza kuti kholo likumutumiza mwana wake ali zaka 4, zaka 5, komano akuti pambali panso akumpasira envelope. So mwana uja anyamula envelope akayamba skulu, akaona zimene zikuti ndeti skulu kuti tizichita chonchi pamafunikanso kakhale kena kachi. Mentality imene azikulu anawo ndikuti nayenso akamakayambisa wake azaona kuti baja ine ndili mwana ndapasidwa envelope. I think envelope imene munali kanthu kuti andilole ineyo zoti zinatengera envelope imene sinanga ine ndidali wachichepere, ndiye kuti nso by and by tikupasirana kakhalidwe ka corruption. Choncho dziko lino ndizovuta kuti corruption akati ngati makolo onse kunyumba sakwanisa kuyamba kuchita mitigate corruption kunyumba kwawo pamene angalerere ana, chifukwa chona zoti ana ochuluka padakali pano angakhale akakorabera anzawo ku skulu chilichonse, kandi kuba zolembera, kandi kuba ndalama, kubera anzawo makope, kubera ena amafika poba chikwama chonse cha makope ndi zinthu zonse zili menemo. So mwana uja amati akasumiridwa kandi kwa head, kandi kwa aphunzitsi ena ake oyang'anira skulu amene mwina ndoyang'anira kalasiyo, amapezeka kuti mwana ujanso makolo ake akumuyikira kumbuyo kumachita defend khalidwe lake lija. So mwana uja amakhala by and by akukulira ndi kakhalidwe koyipa kaja. Zimenenso zimene zikuthandizirabe kuti dziko lino limupezekebe anthu ochuluka amene ndi ankhwizi, amene amaoneka kuti sakonda dziko, and mwa iwowo chokhuza patriotic mulibemo. So patriotism si aliyense amene tikuonera ifoti makolo ambiri
ambiri idatsokonekera kuchokera ku kukula kwa mwana. So anthu ambiri amene ali mboma ndi anthu oti analeredwa mu njira imeneyo akula mu nthawi munyengo m'manja mwa anthu amenenso amasekerera corruption. So okulayi nayenso akukula mucheni cha corruption. So ku Malawi nkovuta kuti tithane nazo, tiyambire zinthu zizi from the grassroots kuti chilichonse chikhale chabwino. So ndimafuna ndimve komanso kuziwa maganizo anu kunena kuti nkhani imeneyi ya mayi Halima Gitaud amene adakhalapo nduna yona za umoyo amene atsekeredwa padakali pano kamba kopezeka ndi ndalama za fake za madollars amene ndi US$ 76,900 imene ndi pafupifupi 133.5 million. So through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu kunena kuti mayi amene mukumuganizira motani, nanga mukuyembekeza kuti nkhani imeneyi ikhale ikuyenda bwanji, kuti zikhalenso zomwezizi zomati pang'onong'ono walowa kenako bero basi mlandonso nkuthera momo. So through comment section ndi momwe ndingadziwire maganizo anu. So mvideo mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa ma videos amene tikhala mokukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.